Ил Түмэн физическэй культура уонна спорка ХИС кэмитиэтин Михаил Гуляев бэрэссэдээтэллээх Ил Түмэн парламентскай истиитигэр норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун баһайын Владивостокка буолан ааспыт спортивнай оонньууларын түмүктэрин уонна 2024 сыллаахха Дьокуускайга буолар Азия оҕолорун ахсыс спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэнии тула кэпсэттилэр. Өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын тутаах салааларын салайааччылара кыттыыны ыллылар. Кэпсэтиилэр сүнньүлэринэн Азия оҕолорун оонньууларын дириэксийэтин тэрийэргэ 2023, 2024 сылларга саҥа спортивнай тутуулары ыытарга уонна сүүмэрдэммит хамаанданы бэлэмнээһин боппуруостара болҕомто киинигэр турдулар. Үгүс этиилэр киирдилэр. Пункту создания дирекции международных спортивных игр «Дети Азии» мы должны создать ее не только для восьмых игр, которые будут проводиться в 2024 году. Эти, эта дирекция должна быть постоянной, и она должна находиться под ведомством Министерства спорта. Урукку өттүгэр оонньууларга түөртүү сыл бэлэмнэниилэр бараллара, билигин икки эрэ сыл хаалла, онон былааннаммыт дьаһаллары толоруу, үбүлээһин, спортсмен оҕолор кичэллээхтик бэлэмнэнэллэрэ эрэйиллэллэр, өрөспүүбүлүкэ уонна өрөспүүбүлүкэ таһынааҕы күрэхтэһиилэргэ кыттыыны күүскэ тэрийэр, Россия киин регионнарын омук дойдуларын кытта күрэхтэһэн маастарыстыбаны үрдэтии соруктара тураллар. Инники өттүгэр өссө күүскэ бэлэмнээһин үлэтин ыытыы туһунан боппуруостарга кэпсэттибит уонна бу Туймаада стадиону реконструкциялааһын Дьокуускай куоракка икки спортивнай залы тутуу уонна Бэстээххэ саҥа улахан спортивнай комплекс тутуллубутун быһыытынан манна күрэхтэһиигэ күрэхтэһиннэриэххэ диэн этии киллэрдибит. Азия оҕолоругар бэлэмнэниигэ киллэриллибит этиилэр уонна соруктар салгыы Ил Түмэн улахан государственнай мунньаҕар көрүллүөхтэрэ. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.